Teşekkür ederim hocam. Evet. Hocam, ez ewta ez Buyurun. Ez Zazakî vana. He. Ez Zaza TV rî selamî kena. Şewa jîn baş bû. Ma nê başêd bî. Ay mêrdimê ke Zaza TV de xeftênî, ez hemînan selamî kena. Hemînanî heme wa baş bî, rayîrê jîn akerde bû. Ez Zaza TV rî serkewte wazena. Tim namê Zazan û Zazazîstanî rî. Var bo. Ez eyro ewta de yew estanik vana. Estanika ma, ma semed ke beytarê Dîcle û Firatî de, beytarê ay wir royan de hamey dinya. Mi ziwanê maya ma Zaza û ez bi ziwanê maya xwu vana. Welatê Dêrsimî ra ez vana. Roy Manzurî ser ez vana. Wa însanê ma bizanbo, halqê ma bizanbo kî Roy Menzurî çi yo. Roy Menzurî yew mubarek û cinnet ra vecêno. Vanî zemanê, yew zeman de suka Dêrsimî de, eka ma van Dêrs verê, eka ke